¿Que te gusta? ¿Que te gusta? Vamos. Un telar, un cacharrito que va a flipar. Cuanto paro le quita un poquito de aire a la red. ¡Vamos ahí! ¡Guapo, eh! Vamos, tío. Buena. Vale. Niño. Vamos. Un poquito más adelante. Esto está bueno, ¿eh? Buena. Dale, dale, adelante. En la valla de izquierda, que esto se habrá reventado un poco con el agua.
no significa que te pares. ¡Derecha, Mara! La ha cagado ahí en sitio. ¿Bien, Mahara? Vale. Cuidado, Mahara, salta. Cuidado con la piedra. Dios, cómo está ningún puta aquí en medio todavía, La pita, ¿Esto de aquí? ¿Esto de aquí? Bueno, vosotros dejáis el pequeño primero. Yo, un brinde aquí por lo bien que lo hemos hecho. Muchas gracias, señores. Ahí.